El pueblo Korowai vive en las inaccesibles selvas de Papúa, manteniendo su forma de vida durante siglos. Su mundo está oculto en la densa vegetación, y solo los clanes locales tienen acceso a él. Las casas de los Korowai se construyen a una altura de hasta 30 metros, protegiéndolos de las inundaciones y de los animales salvajes. Estas viviendas no son solo un refugio, sino también un símbolo de destreza. Las paredes de corteza, los suelos tejidos y los techos de hojas hacen que sus casas sean seguras. Subir a estas viviendas requiere destreza, pero para los Korowai es una parte normal de la vida. Suscríbete, dale me gusta y comparte.